Atu ni thawngṭha bia kan rel hnga dingmi cu Luka a ngan 12, a hme 54 in 59 tiang. A biatlangpi, khuacaan hngalhnak. Jesuh nih mizapi cu a thawh ṭhan hna i, Nitlaklei in khuadawm a thawh kha nan hmuh tikah, hmakhatte ah ruah a sur lai nan ti i a sur taktak. Cun chimlei thli a hung hran, nan pum nih a theih tikah, khua a sa lai nan ti i a lin taktak. Midepde hna, van le vawlei kha nan zoh i an sullam zeidah an si ti kha nan hngalh khawh. A si kun ahcun zeicahdah caan sullam hi nan hngalh khawh kun lo? a ti. A biatlangpi, na ral he vaa rem u. Zeicahdah a hmaanmi thil tu kha tuah awkah nan lung nan i thlek ko lo? Mi pakhatkhat nih tazacuai an duh i zung ah an chuahpi ahcun lam i nan kal lioah khan nan bia cu nan remter khawh nakhnga vaa zuam tuah. Cuti na tuah khawh lo ahcun biaceihtu bawi hmaiah khan an chuahpi lai i biaceihtu bawi nih khan palik sinah an chanh lai i palik zong nih khan thong ah an in thlak lai. Na tlak vekvek a si ahcun dan an in tatmi na liam dih cikcek hlan cu na chuak hrimhrim lai lo, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si.